İşte, dostlar, vade etkenimizge köre, biz bugün tuvğan tilimiz aqqında da laf etmege kerek edik ve laf etecemiz, inşalla. Asılında, tuvğan til ne demektir? Bu ana tili, bu vatan tili ve onı ne derecede, nasıl derecede güzel bilsek, o qadar güzel olacaq. İşte, dostlar, bilesiñiz ki, keçenleri Qırımda bir güzel ve meraqlı bir tedbir keçti. Dostlar, bu tedbir, tedbirniñ serlevası, doğrusını aytsaq, olimpiada edi. Nasıldır bu olimpiada ve nasıl maqsat ile o teşkil olundı? Şimdi biz musafirimiz ile laf etmege ister edik ki, doğru Adile ayttı, tuvğan tili aqqında ve şunı da qoşmağa ister edim ki, al-azırda, elbette ki, tuvğan tilniñ inkişafı yaşlarnıñ qollarında ve tamam böyle yaşlar al-azırda studiyamızda bulunmaqta, Adile ise olarnı taqdim etecek. Elbette ki, bu güzel olimpiadanıñ ğalipçileri ve KFUnıñ, yani Qırım federal universitetiniñ qırımtatar ve şarq filologiya fakultetiniñ studentleri Nilüfer Çerkez ve Sultaniye Seflâyeva. Buyurıñız. Selâm aleykum, Selâm hoş aleykum, qızlar, keldiñiz. saba şerifiñiz hayırlı olsun. Sizge. Nasılsıñız? Er şey yahşımı? Allah'a şükür, er şey yahşı. Maşallah. Çoq güzel. Aslında bizim ananeviy sualimiz, sabañız neden başlana? Siz birinciden oquşqa ketesiñizmi, oquş aqqındamı tüşünesiñiz, ya da böyle Ev çoq işleri belki de sizde ev bar. işleri ya da çoq böyle yuqlap, qave içip, soñra işke ya da oquşqa ketesiñiz? Yani birinciden biz qaveni içip, soñ bir yerge ketemiz. Eñ esas bu qave. Elbette. Başlaymız, elbette ki. Kün yahşı keçe, yani qavenen. Çoq güzel. Siz oquştan ğayrı bir yerde çalışasıñızmı ya da yoq, qızlar? Nilüfer hanım. Men aslında çalışam, amma bu, yani hobbi kibi bir iş. Demek, yetiştiresiñiz birleştirmege em oquşnı, em işni? Maşallah. Tırışam. Mende de aynı, yani menim işim, yani hobbi menim. Çoq güzel. Siz endi birinci kurs magistraturada oquysıñız, doğrumı? Ye. Qırımtatar tilini, tilini böyle terence ögrenmege devam etesiñiz. Asılında, meraqlısı şu ki, nasıl etip siz qırımtatar ve şarq filologiya fakultetine kirdiñiz? Kim sizge yardım etti, kim sizge böyle seltem berdi, qol tuttı? Sultaniye hanım. Ne içün tamam bu zenaatını seçtiñiz? Ebet. Misal olaraq, ne içün men bu bölügine kirgen edim? Çünki men öz tilini daa yahşıca bilmege istegen edim. Bu maña pek meraqlı. Ve maña iç kimse yardım etmedi. Men Özüñiz demek. E, özüm böyle istedim ve bu bölügine kirdim ve yani men quvanam bunıñ içün. Quvanasız, şübeler yoq edi demek. Yoqtır. 100% mına bu fakultetine istediñiz. Maşallah, Nilüfer hanım, siz? Men de Sultaniye kibi öz tilini yahşı bilmege, ögrenmege yahşı İnkişaf onı etmege demek özünde. İstey edim ve onıñ içün bu fakultetine kirdim ve Peşman olmadıñız, doğrumı? Yoq, olmadım. Baqıñız, qızlar, demek fakultetiñizne kirdiñiz, siz aytıñız, öz istegi ile bitirdiñiz, onı diplomlarını alıp, soñra ise ne içündir daa da oqumağa ister Daa devam etmege istedik. Ebet. Ne içündir magistraturağa, belki de siz mına ilimnen öz ömürni bağlamağa isteysiz, belki de bazı bir ilim işleriñizni yazacaqsız, belki ocalar olacaqsız. Nasıl köresiñiz öz kelecegini? Belki bazı bir ilim şeylerini yazacağımız, işlerni baqarmız, amma biz Nilüfer ile devam etmege istedik ve devam etemiz. Aspirantura belki de. Baqarmız. Allahtan. E, bağışlarsıñız, söz. Er şey Allahtan, onıñ içün belki o da olur. Qısmet. Demek, bu siziñ yoluñız ve siz onı devam eteceksiñiz. Ebet. Maşallah, biz de pek quvanamız şuña. Çoq sağ oluñız, çoq güzel, amma endi men belesem olimpiadağa da keçmege kerek. Ne vaqıt bu olimpiada keçti, nasıl maqsadnen ve hususan siz bu olimpiadada nasıldır iştirak etmege qararğa keldiñiz, nasıl o edi, qaydan bildiñiz? Nilüfer hanım. Ve nasıldır olimpiada eñ esası? E, nasıldır bir. Nasıl bu olimpiada? Bu devlet regional tilinen bağlı olimpiada oldı, yani qırımtatar tili ve ukrain tili. Bar edi olimpiadada ve biz ocalar ocalardan. Bu haberni aldıq. Bu haberni aldıq ve qarar verdik, yani bu iştirak etmege ve. Ve işte, ğalebe de qazandıñız. Maşallañız var. Böyle oldı. Sultaniye hanım, hususan siz nasıldır bu olimpiadağa azırlıq kördiñiz, nasıl iştirak ettiñiz, qıyınlıqlar bar edimi ya da yoq? İşte, qıyınlar elbette bar edi, çünki anda üç vazife edi. Birinci vazife anda test olaraq olıp keçti ve ekinci ve üçünci bu inşa yazmağa kerek edi til aqqında ve tercime yapmağa. Tercime yapmağa bu biraz qıyın, çünki anda eki metn parçaları bar edi, rus tilinden qırımtatar tiline ve qırımtatar tilinden rus tiline tercime yapmağa kerek edi. Vaqıtı az edi, çünki bütün vazife, üç vazifelerge üç saat berile edi. Amma biz er şeyni yazdıq ve körgeniñiz kibi ğalebe qazandıq. Maşallah. Eyecanlandıñız şu vaqıtları ya da mına bu vazifelerni körip, aytıñız, er şey mına qolay, er şey yahşı olacaq, ya da eyecanlandıñız birden? Menimce yoq, çünki biz dört yıl oquğanda nasıl bilgilerni aldıq, Olarnı olarnı kösterdik. Yani er şey yahşı oldı. A nasıl protseduralarnı keçtiñiz? Mına bu resmiy olaraq özüni taqdim etmege, demek, registratsiya ya da başqa bir şeyler? Registratsiya oldı. Registratsiya keçti. Registratsiya. Resmiy saifede ya da nerde? Saytında? Sayt, İnternette. Yani siz bu malümatnı bildiñiz, internetke kirip, siz endi registratsiyadan da keçtiñiz. Bir, bilmeyim, endidenmi başlap sizge belli oldı siz iştirak etkeniñizni, ya da siz daa vaqıt devamında beklediñizmi bunı? Bekledik. Beklediñiz, e? Bir qaç, ya azırlıqlar nasıl kördiñiz? Bazı bir kitaplarnı oqudıq, yani hatırlamağa içün. Hatırlamağa tırışadıq. Demek, azırlıq kördiñiz. Biraz. Bar edi, tabii. Çoq güzel. Biraz kördik. Aslında, qızlar, şimdi biz böyle kiçiçik bir teneffüsge ayrılmaq kerekmiz. Bundan soñ biz subetimizni devam etecemiz, inşallah. Şimdi ise, aziz teleseyircilerimiz, sizge neni aytmağa ister edik ki, kiçiçik bir teneffüsden bizim studiyamızğa, biz studiyamızğa qaytacamız ve subetimizni devam etecemiz. Biz ile oluñız. Сочные травы и горная вода при Эльбрусе придают продуктам Чебан неповторимый вкус и наполняют вас здоровьем и силой. Молочные продукты Чебан. Раскрой в себе силу и здоровье. İşte, dostlar, biz ise devam etemiz ve bizim suhbetimiz devam ete ve bizim daa çoq bir suallerimiz bar, doğrumı? E, men ise fırsatnen faydalanıp, daa bir kere hatırlatmağa ister edim ki, bizim studiyamızda Qırım federal universitetiniñ qırımtatar ve şarq filologiya fakultetiniñ talebeleri Sultaniye ve Nilüfer. Bizim suhbetimizge daa bir kere hoş keldiñiz, biz devam etemiz. İşte, qızlar, aslında olimpiada aqqında söz yürsetsek, elbette ki, biz onda iştirak etken insanlarnen meraqlanamız. Ne qadar insan onda iştirak etti, talebe iştirak etti ve bundan da ğayrı, qaç universitetlerinden ve konkurentsiya böyle ağırmı edi ya da yoq? Aslında bu bütün Rusiye konkurs ve bütün Rusiyede anda tahminen 6000 adam iştirak etti. Em de talebeler, em de studentler. Qırımda ise qırımtatar tilinden anda tahminen 300 mi ya da 250 talebeler em de studentler iştirak ettiler bu qırımtatar tilinden ve aynı ukrain tilinden de. Yani körgeniñiz kibi, Qırımda Tahminen 500 talebeler, studentler iştirak etkenler. Bu tek universitet talebeleri içün ya da mektep talebeleri? Mektep talebeleri. Em de mektep talebeleri, iyi. Ya ğalebe qazanğan insanları bu böyle toplu olaraqmı qayd etilgen edi ya da mektep talebeleri ayrı, universitet talebeleri ayrı? Ayrı. Ayrı edi, ya? Talebeler yedi dane ve studentler üç dane. Üç dane. Maşallañız bar, asılında biz er daim qırımtatar tili kafedrası, filologiya kafedrası aytsaq, biz elbette ki, bir çoq şeylerni köz ögüme, köz ögümizge alamız. Qırımtatar tili, bu elbette filologiyası, bu elbette ki, edebiyat ve tilnen ibaret. Siziñce, siziñ fikiriñizge köre, siz eñ böyle çoq neni sevesiñiz, edebiyatnımı ya da tilni ve ne Demek, içün? kelecekte siz edebiyatşınas ya da tilşınas olacaqsıñız. Siz seçtiñiz öz Nu, misal içün, aspirantura iş, aspirantura, magistratura işleriñizni siz nasıldır bir mevzuda yazmağa isteysiñiz ve nege bağışlamağa olarnı isteysiñiz? Biz edebiyatçılar, onıñ içün biz bu yolnı da devam etecekmiz. Şunıñ içün men belesem, bağışla, Adile, sizge mına bu inşanı yazmaq pek qolay edi, çünki siz edebiyatçılar. Qızlar, biz bileymiz ki, sizni endi nevbetteki basamaq bekley, mına bu olimpiadanen bağlı siz, qısmet olsa, bizim universitetimizni, qırım tatarlarını da aytsam doğru olur, Qırımımıznı endi Moskva şeerinde taqdim eteceñiz. Anda Bu soñki endi basamaq olacaq ya da bu ekinci etap ya da başqa da basamaqlar olacaq? Bu soñki etap. Soñki etap. Etap Moskva şeherinde olacaq ve anda bütün Rusiye regional regionallardan başqa bir ğalibeler olacaq. Ya ne vaqıt olacaq bu güzel olimpiada? Noyabr başında. Noyabrniñ başında. Çoq güzel. Eyecanlanasıñız, nasıl azırlıqlar köresiñiz? Bu pek mesüliyetli, men bilesem. Pek mesüliyetli. Añlaysıñız bu mesüliyetligini asılında? E, añlaymız ve bizge inanalar, ocalar da, ailem. Biz de. Biz de, elbette. Biz de inanamız. Halqımız inana, qızlar. Siziñ boyunlarıñızda Böyle büyük bir mesüliyet şimdi turmaqta. Biz sizge, elbette ki, tek muvafaqiyetler tileymiz. Muvafaqiyet ile Vatanğa qaytıñız. Bizim güzel milletimizni bütün Rusiyege daa bir kere tanıtıñız ve, elbette ki, ne qadar zengin ve ne qadar bay olğan tilimizni bütün dünyağa, elbette ki, tanıtıñız. Biz sizge Alla qolay ketirsin deyik. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Mına şimdi Adile sizge tileklerini ayttı. Bizde de bir anemiz bar. Demek, siz ise bizim teleseyircilerimizge nelerni aytmağa ister ediñiz? Buyurıñız, kim birinci olacaq? Eñ birinci, sabalar hayırlı olsun. Qaveñiz pek tatlı olsun ve Künüñiz hayırlı, yahşı keçsin. Çoq sağ oluñız. Bütün halqımızğa men böyle bir, yani, sağlıq-selâmetlik versin, tileyim. Ve, elbette ki, ocalarımızğa da büyük teşekkürler bildirem er şey içün ve biz böyle, böyle bilgilerni Aldıñız ve elbette ki, ocalar da büyük issesini qoştılar. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Tek muvafaqiyetler sizge tileymiz ve qısmet olsa, men inanam ki, Moskva şeerinden kelgeninen siz mıtlaqa ğalipçiler olursıñız. Soñra ise biz sizlerni daa bir kere studiyamızğa davet etecemiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. İşte, aziz teleseyircilerimiz, biz devam eteyik. Ne qadar zengin tilimiz olsa ve ne qadar güzel bizim yaşlarımız bizim tuvğan tilimizde laf etsek, o qadar kelecegimiz de parlaq olacaq, mıtlaqa parlaq olacaq. Biz ise quvanamız, kün-künden qırımtatar tilini ögrengen evlâtlar, halqımıznıñ evlâtları, milletimizniñ evlâtları, Qırımtatar tilini ögrengen balalar çoqlaşa. Biz buna quvanamız, mektepler, sınıflar açılmaqta, universitetlerinde qırımtatar tili ögrenile, teleekranlarıñızdan qırımtatar tili yañğıray. Bunıñnen beraber, dostlar, Qırımda Qırım sesi yañğıray. Elbette ki, dostlar, er bir qırımtatar qorantası, er bir ana-baba bizim halqımıznıñ kelecegine belli bir issesini qoşmaqtadır. İç bir vaqıt bu aqta unutmañız. Millet telekanalı da, elbette ki, öz, öz issesini qoşa bu işke. Şimdi ise, dostlar, saba yayını siziñ parlaq künüñizni yapmağa devam ete ve nevbette bizim rubrikamız. Buyurıñız, bizden ayırılmañız.